Vaaiga lena i le malosi filmuga ia i inei i Lotopa ia i le supermarket lea o Frankie. E matua alofa lea sina malosi filmuga e toe vavae mai. Ia o se tala lelei foi lea mo si o ta atunuu. E fai lava sina vevela foi o lenei aso e le gata i lenei vaiaso atoa i le malosi o le la. Ia faafetai o lea ua taulu nai timu ia faasusu ai foi le eleele latou. Ia a tavasea ia e le o se timu foi lele mamafa ia ma faaauau ai pea, a o se timuga foi lele ia e aua foi le aoga foi mo laau ia ae ma le manatu foi lea e tau faasusu ai foi le tatou atunuu ia e le gata i lea o faatanoa ia o mea o vai ia e maua ai pea e le tatou atunuu ia suavai taumafa i lea aso ma lea aso. E lava sina mamafa o timuga ia a pei foi ona silafia le tala o le tau ia ua maea ona aumai le faaleaogaina ona toe i ai ni felaputaiga i timuga. Ia a o le fafuasei lava ona toulu mai timuga i le taimi nei, ia pei ona e silasila atu i ai, ia i luma tonu lava o le supermarket lea a Frankie ia i inei i Lotopa. Ia a o le tulaga la i ai, e le o timuga foi ona faapopoleina ai si o tatou atunuu, ia a o timuga lava ia e faasusu ai foi le laueleele latou ia ina ua fai lava sina malosi tele o le la i lenei vaiaso atoa. Ia a o le tulaga lava ia, e ese lou fiafia pe a timu, ia ona e faamalu ai si o tatou atunuu o Samoa ia mai le vevela o lo o i ai nei ia i lea aso ma lea aso. O se lipoti lena mai le tatou atunuu, manuia tele lenei aso ia mai i inei i lo tatou atunuu i inei i Lotopa. Ia e le o mautinoa po o le a tulaga i isi se vaega o le tatou atunuu, a o nei lava ia i Lotopa i le talafatai i Faleata ia agai atu i Apia. O lea matua malosi ai lava timuga i lenei itula o le afiafi i lou agai atu i le 5 i le afiafi nei i si o tatou atunuu pele o Samoa.